Amahoro cyane, ni Guardian T de Nestor Dumo Ethical Hacker, nkaba n'umushakashatsi mu bijyanye na technology cyane cyane muri cyber security na electronic engineering. Uyu munsi nashaka ndabereke programme bita tool bita Evil Limiter. Ni tool ishobora gupermeta kulimita vitesse ya internet speed ku bantu baba bari connecte kuri router imwe. Iyo rero muri connecte kuri router imwe, dufate abakoresha amatelefone, abakoresha amamashini, birashobora gutuma internet yikwega cyane. Birashobora gushika rero wowe ukaba ushaka yuko abo bantu bose bava kuri iyo internet, kuri iyo router yawe, soit ukaba limiter mu kugira vitesse iri limite, canke ukaba bloka kuburyo utanumwe agira access internet. Rero ivyo kenshi birakunda mugabo mu gihe biba bisanzwe uri dufite nka officer role ya admin, ukaba uri kura monitoring nka network kanaka. Ariko kuri no tool ukoresha ka Linux, nta right zo kuba uri umu admin, nta kintu gisabwa kirekire, just machine yawe no kwinstalla ino tool. Muri ico gihe rero uraskana ntuze yose ukabona ama device ari connected kuri iyo router yawe, hamwe ashobora bamwe kuba limiter canke ukaba bloka carrément ntibagire access internet. Reka turabe rero ukuntu bigenda. Ukuntu bimeze, ubwa mbere uraja muri iyo tool, nayinjiyemo. Muri ico gihe urashobora guca ulansa iyo tool niga. Hamaze kuyiransa ngaha, turashobora kuja muri help kugira ngo dushobore kubona amantuze dushobora gukoresha. Ntuze ya mbere dukoresha ni guskana, ana scan range IP kugira ngo urabe ama device ari connected kuri iyo router yawe. Ugize scan, iyi uti yonyene iraza kugira scan, hama ikwereke ama devices ari connected kuri iyo ntuze ya kuri iyo wifi, kuri iyo router yawe bambe. Muri ico gihe rero imhejeje guskana, urashobora gufata ama device amwe ukaya kicking out. Nkuba karabone yatoye 2 hosts discover it, nama device ari connected kuri intuze. Urashobora kujugira host, nukuvuga ngo checking ama hosts ariko abona nabiri, hariyo iyi hamwe n'iyindi, nukuvuga iyo ya 100 katurabe ko atari iwanje config. Oya si n'iyindi router, n'iyindi device iriko. Ngoma ndabereke rero mama nuze yejeje guskana, ngomba connecte ko ndabereke appareil yo biri connecte kuri do. Ubu dufate kuri router ariko ari connecte iyi telefone yanje na n'izindi mashini. Bana nk'iyi telefone iri connecte, murana ko ufise access internet. Ndashobora kugira ne kuraba YouTube. Ico ni cerekana yuko ifise access internet. Mwese murabibona ko nshobora kuraba YouTube n'ama video ariko. Reka ndabe address IP ino telefone iri connecte kugira ngo nshobore kumenya IP yariyo. Urabona ni 101. Turashobora guca tuja ngaha 101, murabona ko atayirimo. Turashobora kuransa kandi scan kugira ngo turabe yuko iyi 101 peut-être yari bwabe connecte igihe twaransa scan ya mbere. Turabe murabona ko ubu itoye zitatu. Reka turabe ko bitarimo horse.
Okay, murabibona 101 yagiye ko 101 ni machine ni telefone. Iyi telefone niyo ari 101 ifite adresse IP 101. Muri icyo gihe rero turashobora kuyilimita. Murabona ko bwa mbere naberetse ko yari ifite access internet. Turashobora kuja kuri YouTube, murabona uko internet irimo, ariko reka tuyilimite tuyihe akarorero nka 1 kilobyte. Cha tugira limit kashira ko ID ini ID2 hama tuyihe nka 1 kilobyte, no 2 kilobyte, yes 1 kilobyte. Abaduhitinze abacha twereka yuko wayilimise kuri 1 kilobyte. Nico gihe connection iri kwega ntiba ikinyaruka. Tunze turondera kandi host, murabona ko status yayo ari limited. Turashobora no kuyibloka karema, tukoresha block number 2. Tukritse ngaha ibiri blocked, tunze tugira host. Okay, murabona ko status yayo iri blocked. Reka turabe yuko ubu ikibandanya kigira access internet. Okay, ubu turabe tugashyiraho nk'iyi video. Murabona deja ngaha hejuru raba signale hejuru, muravye access internet ntayiriho, yamaze gutakara parce que twayiblotse. Ni kuvuga ngaha ukoresha kino uti urashobora kubloka cyangwa ukalimita bivanye n'ukuntu uri kurashaka. Ushobora kubona ati abantu bari barakoresha internet ni benshi, alors vitesse cye yikwega. Muri icyo gihe ushobora kuba limita, ukalimita speed bashobora gukoresha canke ukaba bloka. Murabona yuko ino uti ari nziza cyane, irafise ama features menshi umuntu ashobora kuraba. Ugize help, mabona blog free, IP monitor, urashobora kumonitoring ukaraba the bandwidth, ukaraba band passante ziko zirakoresha, no kuvuga ni frequency. Okay, dusubiye kandi tukaraba hahandi muri hosts. Iyi ngaha iri block turashobora kuyisubiza ko kandi kongera ikaba connected. Muri icyo gihe tugira free and ID, ukashobora kubona ID number 2, tugira enter, kongera kandi ukagira host kugira to checking status. Murabona ko ubu iri free, no kuvugira afise internet access. Iyi ni tool mushobora gukoresha mu gihe muri ko managinga nka wifi router yanyu, mukaraba ama device ari connected, connection mukaraba ati bimeze uko abari connected kuri router yacu, kuri machine zacu naba komsa, ugashobora kuba limita bivanye uko ubishaka canke ukaba bloka. Murakoze cyane.